Koste gete, koste gete, marsan la amenn nouvo la, nouvo rido madam, nouvo larivaz pou lane la. Ki ou pou pran, ki ou pou pran? Koze, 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 koze. Konbien sa bann rido la, marsan? 475 madam, pou 475 mo fer li. 475, zis 475. Be, mo ena zis 350 avek mwa, kouma mo pou fer? Ah, sinon mo ena gro biye, ou ena esanz? Ayo, mo pena esanz pou gro biye, mo ena esanz pou gro biye, mo pena esanz pou gro biye. Be ale, 350, ay, 350, mo fer pou. Excuse-moi, excuse-moi, je rentre un petit coup dans votre causer parce que je tendais là. Misie, ou bizin apply pou enn masinn de paiement universel, Pay Station Max de MIPS, li extra pratik. Ayo, sa bann gro masinn kart la, zot gro, zot lour, la mo sa partou kot mo ale, mwa. Mais pas du tout, regardez, c'est même grossier qu'un portable. En plus de ça, il a batterie là-dedans, tu n'as qu'à mettre ça sur charge, et puis tu peux amener ça partout avec toi, que tu fais du porte-à-porte, que tu fais du travail dans la boutique, ou soit que tu travailles là, lane pe koste la, tu as les stands dans les petits la foire. Mais tu amènes ton machine paiement universel, Pay Station Max de MIPS avec toi. Me selman bizin konekte ar wifi sa pou pran peyman. La mo bizin sarye, kouma dir, modem wifi partou ek mwa ek so jifi. E non, non, la pou pran peyman, mo bizin wifi. Ah, bondie, dans la machine paiement universel Pay Station Max de MIPS, il y a les petits moyens là, tu mets les SIM cards là-dedans, là, ici, là-dedans. Tu mets SIM card dedans et tu as data, tu as l'internet. Ou soit tu connectes avec wifi là, avec un hotspot quelque part. Il va pas déconnecter, lui. E pa zis sa, permet mwa. E si, kouma dir, dan bann lafin lane, lafin lane, ena bann pickpocket dan lafwar. Wi. Ou konpran? Ou per? Be si ou servi enn Pay Station Max de MIPS e Visa, be ou bann klian pa pou bizin amenn kas avek zot. Hein, e lor la, ou pa pou gagn bann pretex kouma mo pena esanz, n'est-ce pas, madame? Vremem, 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 vremem. E pa zis sa, pa zis sa. Pay Station Max de MIPS la, li enn peyman iniversel. Iniversel, savedir li servi tou aplikasion peyman ki ena, li servi. E so kart labank osi, ninport ki labank. Wi, pa magnifik sa? Jean-Hubert, qu'est-ce que tu fais ici? Il y a deux marchands kilot pe koze ansam, marsan pistas rant ladan, ti fer malelve la, ti fer malelve? Non, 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 non. Mo'nn amenn to manze, to'nn bliye sa lamezon. Ti mo amenn li pou twa. T'es romantique. Ah, n'est-ce pas, ouais. Ouais, avoy mesaz sur MIPS, là, WhatsApp. Avoy mesaz 58 58 88 08. Envoie un message, tu vas faire le onboarding tout de suite, tout de suite, là. Ale, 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 pran enn ti poz, nou al manze, li tre so so la. C'est quoi? Bomeli. Ouh, mon préféré.